An apwoyowu tutwal apwoyo bino different media houses into deep promotions Dante watye ki Luo vibes yes watye ki Lakwed TV bene watye kwede kakany wapwoyowu tutwal. Walegi. Mungu ma jakica, Mungu ma jabero, wapwoyo pi gwok me gwokwa paka naka i wi nindo ma eni, wapwoyo pi chance me mikowa ka rombo wa Luo, Luo members, Luo Connect particularly. Mungu ma jakica wakweyi niya igoy mugisa i lok ma watimo-ni kara onyut bero peri. I nying Rwot Yecu Kricito walego. Amen. Yub me Luo Connect watye ka waka tutwal pien wabino i gin ma kiwacci launch. Launch eni ene obedo yaro ka maleng yub ma megwa ni onyo tyerone ka maleng yub ma megwa me Luo Connect ma tye ka timme i nino dwe 23 me dwe me 12 ma bene ka ma wan watye iye li eni-ni Kabedo me KSP ene yubbe eni obitimme iye. Dong atamo ni ma pud peya wacito mabor, pire tek ni members ma tye kaka eni-ni wun wunge gio kacel acel. Oyuba, An kilwonga ni Leah Lucira, atye a representing Lango weng ma pe obedo ki cawa me o kany, an atye kaka apwoyo. An nyinga kilwongo ni Mungu Jakisa Derrick, aa ki West Nile ento nyinga ma wungeyo Jack M. Derry en ma dano ngeyo dong eno. An Acholi bene ento an Luo, aa ki kuca aa ki kany weng wangolo Karuma ono por bino. Apwoyo, an nyinga Ladit Diben, man ka nyinga ma atiyo kwede me yamo. Ento nyinga ma kikome kikome kilwongo ni Otema Bernard Festo. An kono en atye won kom me yub man. An nyinga tye Atim Desire, ento nyinga ma gingeya kulu tye Mita Symes, nyako mamit. So I'm from Pakwach, West Nile, an anyara Alur. An nyinga Joyce Amito but nyinga ma atiyo kwede i tiktok kilwongo ni Miss Beauty. Apwoyo tutwal me bino i launch atye calo finance minister. Opwoyo tutwal members man eni-ni i kin jo mapol manonok eni en aye wabino kwede me neno ni wacung pi jo mukene-ni ducu. Luo Connect obedo Gure ma wan watamo ni omyero wabin kwede botwu wan calo lutino ma watye i kit me gin ma kikubbe kwede yamo man wek awacci social media. Watamo ni pire tek tutwal wan wakatti woko kun nongo wanyuto kit me ribbe kit ma yang con watye ki ngec ni onongo kong kare mo tye wan obedo acel. Ento pi kit ma piny lokke kwede ki kare ma nongo cito, wacako pokke pokke and wadoko lwor dong mogo me iwinyo alur, lwor ma kwene, lwor ma kwene egini dong acholi lwor acholi, lwor lango lwor ci inongo nongo kine nongo ocito ci ngweke ongweke lakite mo kenyo ento wan pudi watye acel. Dong gin enoni watamo ni omyero wan wamedde kwede kun nongo wabedo kacel i gin ma nongo ka i leb muno nongo wadolo tere walwongo ni unity. Dong kadi ka ce watimo gin enoni wan waneno ka wan waketo ni Luo Connect kong nyinge kene eni-ni wamito kubbe, connect obedo ribbe, kubbe, note. Ci watamo ni wan egoni ducu kong waribbe wunu me namba acel pien kiwacci ribbe en aye teko. En omiyo inongo ni connect eni tye iye. Ka wun wu connecting ma nyutti kero ma mego wang mubedo tye. Dong lok eni nongo ocakke calo gin mo matitidi ci odoko lok ada. Kiweko oree ngo? Okelo latin i ic. Ci en oree-li enoni omiyo wan. wacako lok eno-ni onongo watye ki i TikTok ma wabedo ka boko lok ci wawaco ka ni waket gin eni ni gwok gin pa TikTok keken ca mukene biweko dano mukene o woko ci omiyo wanongo ni dano ma gitye lutino me paco calo ma kubbi-ni gitye i ka mapatpat ma gicoyo lok cito i yamo ma bene dano tye ka lubogi. Pire tek ni pe wawek ngat mo woko. Ka wan waketo kodi i TikTok keken, inongo nongo koni gaki ngat mo dok pe i TikTok, ngat mo dok pe i TikTok, ci nongo guro wiwa ka ma titidi. Wabedo piny wa forming committee ma committee-ne in ineno mukene en, mukene madwonge gitye dok bene mukene gitye i Ulaya. Ma bene i kingi kene jo mukene onongo gitye calo lamegiwa en man Akelo. En oa bene pud olanding nino acel nyo gwok aryo angec en aye ma oa ci onongo tye wa i Dubai. Ci watye dano ma tye i but piny mapat pat. Kombeddi eni-ni ki gum marac pe watye ki jo ma gia ki Kenya, jo ma gua ki i South Sudan ki dong jo ma gua ki yung Tororo kuca pe dong gubedo ki kare me bino. Guwaco ni wun dong wutimme kakawa, wan wabicung kwedwu. Ento ka oo i nino me kwer, nongo wan watye. Ci man en omiyo wuneno wan watye manok kakany. Dong atamo ni madwong tyen lok mumiyo wan wayabo iye Luo Connect, pe amito adur lokke okena. Watye ki dano ma en aye Jack M. Derry ma Mungu Jakisa kit ma en otito kwede. En tye lalok ma megwa ma en loko pi wan ci bitito bene why Luo Connect nyo pi tyen lok ango mumiyo Luo Connect obino. Ci atamo ni pe wabalo cawa kit ma nene awacci dakika 15 nongo watyeko. An apwoyo ladit ki Ben CEO Lakwed TV en chairman wa bene me Luo Connect apwoyo amito apwo media houses weng ma tye kany once again. Aim pa Luo Connect tye ni in years to come we should be able ma nongo waromo ka gathering ka kelo luo mapat pat eni weng. Acholi Sudan, watye ki Luo Ethiopia, watye ki Luo Kenya ma bene gitye they are not able to be here today but they are with us ma wamiti every year we have this kind of celebration ma nongo ni every year we have a reason pingo we are celebrating i particular time enoni. That is our goal, one of our goals to gather at least 5,000 Luos every single year. Wamiti Luo Connect obed gin ma pe wawaco ni wabi celebrating calo calo this year Gulu, next year dok wakel Gulu, the other year dok wakel Gulu, no. Tye Luo ma nyuto Luo pe tye Gulu keken. Wamito wabed ki kero enoni ma nongo waromo kerone kita Luo tye kanye, Gulu this time first edition tye Gulu, Second edition watero ka mukene. Nino 30 me December eni wan luo weng ma tye available mubino for the event i KSP wabiyero kwene mumito wacit next year. Cito lye we shall vote pe ni wan wabibino ni a water lira otherwise ngato mo biwaco ni a wadong gulu. Angeyo ni first gine eni question romo bedo ni pingo and those are some of the challenges we have ni pingo gulu some people will ask that and some people have already asked but the answer is jami weng tye ka mo ma cakke ki iye. Ka dong kerwa dong omedde dong ma dong wangeyo ni dong watye firm maber ma together we can munu motto wa Luo connect together we can ma nyuto ni waromo cito kadi wa i Canada. Luo Connect kit obino kwede ba story ne was to me konyo luwer matitino eni but wawaco ni no luwer keken kur ma luwer pe group keken ma mito kony watye ki jo madwong ma mito kony. Watye ki lugoro, lutwo, watye ki lutino, sorry, watye ki jo mutii, okay, gin weng mito kony and concept pa Luo Connect is for charity, totally charity. Wamito after the event we give back to the community. Ma pe timme in most gine. Wanongo ni luloki gigo show, gibino gigo show i gine, event gi i gangwa, i Luo community. En cenewa moni ni gicoko weng gitimo ngo? Gingolo kede Karuma gicito. Nongo pe gupwoyo ngatto mo. Pingo pe wacak event ma megwa? Ma wangeyo ni at the end of the day waromo waco ni wacito i ot yat madit wa, wa, wa giving back. And giving back eni pe obedo ni kono bedo gulu keken pien ni event obedo gulu. One committee after wabedo piny wawaco ni now portion moni eni, eni wate Lira, eni wate Gulu onyo Acholi region, West Nile. Obed kumeno wek kara luo onen ni ngo, wanen ni everyone is balanced. Kadi event eni ma watye ka yubo ni, wamito luwer ma obiwero pe obed dong pien ni tye Gulu obed luwer Acholi keken. Wabimito, wamito luwer ma tye South Sudan Acholi, Acholi me Uganda, Alur, Lango, everyone is represented. Kit ma itye neno committee eni tye kwede, an Alur, en Lango, Acholi ko, Alur dok ko, mukene ni just because gitye ka mabor, they were not able to come but they are with us. So that is briefly about gine. Then theme ma megwa me this year. Theme ma jo ma dong oneno poster ma tye, poster wa tye ki theme me mental health. Kadi wa an en abedo, pe aromo waco ni I'm okay. May, I may be disturbed mentally somehow at least. So I would also need someone ma romo lok kweda ma I pick up what I can pick then I can briefly that's about Luo Connect. Ka in ineno kombeddi eni-ni, pol wer mogo ma tye ka katti ma dong omiyo tye ka meny tutwal i kin piny, inongo ni lutino ma megwa ma gitye i TikTok en aye gitye ka tute matek tutwal ni omyero luwerwa mukene egi-ni guile bene gucit malo. Co wanongo ni bene pire tek wange eni kirwatte kacel wek kadi wa dialogue mo bene ka obed tye, session mo me dialogue wek inen giwaci jal wun omiti wacung wunu kacel, wacung wunu in icung i koma ngwiny ngeya wek an angwiny megi bene neno in icwak an wek an acwak in bene pien ka in ineno challenge me wer ma lutino ma megwa li egi-ni nongo gitye ka timo lutino anyira mogo nongo gitye ka myel iye wer tung gicako menyo. Nongo in iilo lawer mono ocito malo, ento in bene calo lawer omyero kong inen ngat oili-ni ma en aye jo ma gitye ki i kom TikTok kakany. Ma nongo bene pire tek ni wapwone wunu i kinwa kekenwa. Ci eni-ni it's a very big opportunity ma dano tye kwede tutwalle wan ma watye i kit me kubbe i jami me wire yamo-ni me neno ni wabedo ki neno acel ma neno ma nongo wakonyo kwede ki paco. Wayubo kwede ki kita wa nongo watye kwede ci waleyo tam ma weko bene ngat acel ngeyo ni eni tye ka timo mege kama kama en omiyo tye maber ci nongo nongo wan weng watye ka wot kacel i kit ma motto ma megwa waco ni together we can. Watye ka neno ni dano ma gitye ka wer maber calo lutino jo ma gitye ka timo comedy mabeco bene tye jo ma gitye ki MCs ki DJs bene gitye. Ma olo to rwomgi bene omyero oit ocit malo, ma waneno kombeddi ni dano madwong gitye ka ito dege, ento pe weng ci olo to bene omyero kite nongo kombeddi our Luo community ma gitye ka bino mukene ma gitye ka bino i yweyo i vacation i dwe me 12 gin bene gitye ka bino gubibino botwa kakany. Pire tek bene ni ka wan okelo forum ma kaman. Ma gin gibedo tye, luwer bene tye kenyo, comedians bene tye ka kenyo, MCs bene tye ka kenyo. Koni en i kin boko lok ma wun wumote, ee jal in do, in do, an en do, ee ee. Olo to inongo ni ngat moni ci ocako lokke kenyo. Pien angeyo ni calo jo ma megwa ma gitye ka bino from the diaspora, tye mukene ma gitye ka bino bene gimiti ilimgi li eni-ni, gin gityek lok alyel ma tye. Ityek lok ayik moni ma tye-o, ityek lok nyom ma tye-o, ko i nyom kanica ko i nyom ma gang. Ci ka dong lawer tye i ngete kenyo, pingo pe wucuk lok pa wer ma moni ma tye-ni ki ka kenyo? Winyo aa, bin dong in kode iwer wer nyom ma en, gam namba cim. Ci nongo inongo ni dano oribbe, ci watye ka miyo platform ki forum maber tutwal bot dano me ribbe, me rwatte ki dong cako kubbe i rwom ma lamal. Pien wamito ni lutinowa liini bene gubed ka tuk. me cito woko ka timo gin ma kilwongo ni performance ci platform wa eni bene oto obimiyo opportunity eno ni botgi. Started as a joke and get together, hey let's get together but the way it is right now it is a big thing, it is happening for you that were thinking that it won't happen guys we are launching today we are launching Luo Connect and it's official come 23rd December we are all coming to KSP tickets are out t-shirts are out a ticket goes at 10k that's ordinary 30k that's VIP then 200k a table of four guys I know some people will be like guys but uh, if we buy tickets we won't be able to come just buy it and sponsor others that may not be having the money you know that small 10k you see as a small token it might be something much to another person so just buy it and you tell us, ah, guys, just find a person that you could give this ticket to. So that that person can also come and celebrate the Luo togetherness. Because if it's something with connection, that means togetherness. There can't be connection without togetherness, then there can't be togetherness without connection. So let's connect as the Luo people, Luo from Kenya, Luo from South Sudan, Luo from Tanzania, Ethiopia, Uganda. Please, let's come 23rd. This is the first international Luo event in all years, and we can testify to that. The Kenyans, the Sudanese, some of the Tanzanians, for the Ethiopians, it's hard to get them, but we know that you're there. So let's come to Uganda, come 23rd December to Gulu City. That's in northern Uganda. But in case of any support, we know there are some of you, the well-wishers, that you'll be like, yeah, I'm not a Luo, but I'm interested. Yes, you're welcome. You're much welcome. We welcome you all. Thanks for your support, for those that have supported and those that are willing to support. May God bless you so that you may support this, because it's a real amazing event. Come to know on how we started. To those that were there in January, you know where this event started from. It started as a little gathering, but now it's something that is international. Let's all come in, join our hands, and let's make it happen. 23rd December, let's all be at KSP. Thank you. And have a good day for now. Yes. Okay, thank you. Just to add on, mano noe, ngoma la mera waru. An amiero chak ya team appreciation. Pi dano weng ma gitye ka supporting. Ma dong gumiyo support ma megio, ki ma pud gitye ki cwiny me supporting event enini. This thing will also come and benefit us here. Me achiel business obedo maber that day. Noni accommodations bopongo pole. Watye ki dano madwong ma tye ka bino. Okay, kombe we look few here because jo mukene will get worried ni unen manok ada gino bunyako nyige. Gino bunyako nyige watye ki dano madwong ma gitye ka planning me bino. We receive calls most times. Amito accommodations ma tye kuman. Atye ka mito ka ma bedo i dog beach. Dong gitye ka penyo jami mogo ma pe wa gulu. But obubedo maber. So alego ni waketo cingwa kacel. Ma titidine ma itye kede bene iromo miyone mi supporting wawaco ni afterward we are giving back to the community. So meaning ni we need something at hand ma wabimiyo ki community enini ma wabicito ka supporting gin after. And pa myero adu lok mo mapol, most things have been said by my colleagues. I beg to stop here. Afoya. Yes, Le. An kibora loko mapol ma gumedde. Ento anongo mitte dong medo ameda pien i kare ma Luo Connect ocakke nongo an bene pud i Saudi. So obedo boyfriend jami weng so anongo dong mitte medo ameda dong. An ape ki doubt mo pien jo mapol obibino, jo mukene obidugo ki real, ki dirham, ki dollar so everything will be just okay. I don't have much to say. Just support us. Tickets are out. For those who are in Lira, we have t-shirts there. Right now, I'm going back with the. ticket. In case you want, you inbox me. Thank you. Okay. Yeah. Ci ngat oloko lok support ba ti ti won lim won min awaco ni finance minister en aye gine ti mako lok lim eno ni onyo support then before I forget room is still open for sponsorship room is open for sponsorship ma ka itye ki biacara ni mo because biacara ni mo and you, this is also an advantage of advertising for you. Ka iwinyo ni you have something small to help with the package of marketing, it is also welcomed. Yeah. So the little you give, it's okay. We really appreciate. It is business in both way, for us and for you. Myero wange ba lutwa, wan weng wa, wa ngat man mito lawote. There is no way ma nongo aromo bino malo kany ma nongo KSP pe. But KSP ngat apar aye oyubo ko, ma nyuto ngat ca ni nongo tye ki kero me gine, then anongo kero me bino ngo? Me bino malo. So waromo gine support each other. Pe wawaco ni kono ni support actually. We can support each other. Room is open for sponsorship. Anyhow, ngat amito gine i kom banner wa tye number me you can contact. And then an bene ma aloko ni atye head of atye publicity, atye lobbying department. So this is why I am saying this. Cati dong tye lira, jo ma tye lira, cati tye lira, shirts tye there, you can contact Odero Michael, then en obidok Lea Miss Lira. Wagamo dong Miss Lira aye dong en obedo ki ticket, wuromo contacting en. Ma Gulu obunongo ki di bot di Ben Lakwet TV, mukene obudong i KSP kany. So the easiest way me nongo ticket, ibino i KSP, then you will ngo? You will get yourself a ticket. Kadi laloka obin, teke obino supporting. But one thing I have to assure you, ma dong wamoko, ka nyuto ni eni tye luo, expect luo music keken i Luo Connect. That is what we have to assure you. Ma omito ka DJ tye, DJ omito niango enoni, obed ki gin aryo. Me leb luo, eni luo ngo, pe wawaco ni kono kono central kono ngo ni, eni luo ngo, strictly luo music. Ki iwaco ni ibigoyo luo me Kenya is okay, tye luo ko, luo music me Tanzania is okay, luo ko, luo me Nigeria is okay, luo ko. Wamito winyo kono wer moni ma pe abigero pien ka alwongo nyinge bedo wai atye ka promoting wer. Wamito en megwa ma kanyi wek luwer gwok ka lawer ma megwa aye orubo ki leb moni ni wangeyo ni eoni tye latin ma kwene. It is time, it is time wek wan bene wanong cene eoni wayub ki gangwa pe dok gin gugam megwa matidi ma tye ni gucit guyub ki gang ma bene pud wacamu kunu. Ineno we? So let us fight for this. It is an eye opening both industry, industry music ma megwa ki bulu ma megwa ma tye ni. Pien kadi awaco ni diki maca wayabo project mo wanongo lutino, wa employing lutino abic, nongo watimo tic mo ko, employment nongo omedde ko, abic-ci ka nongo Luo Connect pe nongo ginongo pe. In iromo bedo kenyo itye i diaspora, itye woko, iwaco ni ingeyo ngo, I'm not going to be there, why would I contribute? But you don't, you're forgetting ni dano ni mo tye gang. Gwok diki ma aye dwogo inongo ni project moni tye cakke, eh woda tye i tic kenyo, and Luo Connect aye otimo ngo? Ocako. How would you feel when your person is employed somewhere, ingeyo ni project eni dok in bene ibedo ki kero eno ni your energy, ibedo ki gufu iwaco ni yes project eni wan aye wacako. You also feel proud. We started it from where? Bitter truth. You see these people here, all of us here, plus you people. Majority of you, I've met you people online. This is bitter truth. I met Miss Beauty just today. But the administration, bitter truth. The admin, bitter truth. Miss Leah, I'm meeting her now, but she's sitting next to me. Bitter truth. Queen of Luo, oa wa ki Dubai. Tye kedwa kany, wabuto i guest house acel, not in the same room, in the same. Koni, koni lok cake ni, atye mito clearing eh. But now, you see this kind of connection into deep promotion, into ngo? A meeting for en tin twak. Awinyo ni twak, eh? Tin, Luo vibes. Northern vibes, sorry. Northern vibes, sorry. Tin, Lakwet TV gire dong, wabedo enoni me. But now you understand. So if we can make a strong unit, ma nongo wa meeting online, you think of how we can be strong ma nongo dong wa meeting physically. Physically, if ngato moni cwalo cene wa ki woko. By the way, in our team watye ki jo ma tye Australia, jo mukene tye USA. So wanongo ni Canada, USA, Canada, wanongo ni this is an eye opening ma ka wabedo kakacel wubineno ni we shall go wabi years to come wabitero Luo Connect wa woko ma nongo Luo music non stop. Now our vision ki mission wek akwaniwu. Our vision, our mission tye ni to transform young lives. Young lives can be youths in Luo communities through Luo Connect, fostering mental well-being, reducing stigma, and empowering excluded youth for self and peer care. Watye temo, that is why watye waco ni ka wacako project mo, eno ni ka wamiyo ngato in ka inongo tic ma nyuto ni iromo bedo ni iromo catering for some of your needs, pe dok ago cim bot eh mami konya kong ki gino moni, ago cim bot itu dip jal angeyo ni itu dip onongo onongo cene moni lawu acak dok gamo den ki bote. In igamo den ma nongo ingeyo ni jami moni tye i jabani. Nongo dong mogo pe lare do. So this is the peer care ma wamito ka gine and it's in line with our vision. It's, that's our mission. Then our vision is to be is a transformed Luo community where every young person thrives mentally. Ma nongo wan weng wadongo ma nongo we are okay. Wangeyo ni iromo bedo, pe waromo timo everything 100%. But if you can reduce level ne moni ni, it is an achievement. Nothing is, pe tye jami mo matidi. An kadi in ka ipenye pingo latin lego, street kids lego 100. In ka ican gine wun ma wutye kanyi, ka amiyi 100 ibicayo we, ibicayo we. But jami weng cak ka 100 pe i kom million acel, nongo million acel oo. Pe o, so you need it, even the smallest. So everything we want, kadi ni watye in a mental health, we want everyone to strive mentally. When I continue, we want all of them to strive also emotionally and socially. Socially dong eni explains. Mi Queen tye wa i Dubai, an atye i Cibuli ca i kin Lurok. Pe bene angeyo, aneno me yenge we i TikTok. Aneno Miss Lea gi yenge i TikTok. Miss Beauty ge nongo gitye yenyo kuno yo lengi kuno ngoni i TikTok. Kuno nyash, yes. Now, socially, it is very hard to create such a bond online. Very hard. You can just imagine the concept. Then we also want to break barriers. These are the continuation of the mission. We said, and socially, breaking barriers and fostering a culture of support and understanding. We are already supporting each other. You people were there when our brother Paul lost the sister. You know how our Luo We have a group called Luo Connect. People came up with money, supported because he's one of us. Mano, we are there for you. We want to have that kind of culture. Mano dano konye. Pe dok o ni akonyi ringo. When something is there, we are there to help you. Ka pe dong abi pe dong abiwaco ni akeco pien gikonya, pe gikonyo ngat ca ni. So ka pe i speaking up, ma nyuto konyi dugo tek we. So if you speak up, we can help you. So Luo Connect, we're using Luo. Waromo using Luo, gire wayie ni waromo rubune ki leb muno because Luo me gine me Tanzania mogo pe nongo bo pe winyo Maber. Ma, ma jaluo me Kenya be ko rubu iromo tamo ni golo la tye ka dongo dogi. Eh? Ineno ada ko pe niang bata sorry. Okay. Now, eno ni we have challenges. Even though we have all this, watye ki idea mogo mabeco kuman, challenges tye madit adada. Kita lamera owaco ni in the beginning no gitamo ni pe wabi o kany. Ma wa an bene kong in the beginning atamo ni pe wabi o. But jingo cwiny moni mo myero ma atye kwede pien an lwor ni wajingo cwinywa kenwa kenwa wawaco ni nge ngo gini kadi ngo wang obedo tye kwene i KSP i rooftop. Cako jami pe yot. Bedo wa dano tamo ni cako jami yot kadi wa mwonyo laa tek because laa bene in imwony laa ni omyero kong igik yweyo ci imwony laa ko iromo mwonyo laa nongo itye yweyo ma nyuto ni ngo bene tek ko itiyo ki gubu ko just laa ma laa ma bene is no ineno omera ni otemo so that is how hard it is so ento ka watye wunu ka kacel wabedu ka kacel. Yeah. So an nen calo aloko madwong Yeah, opwoyo. ci dong wek jo mukene ogine and then later gwok wawinyo questions ki bot audience ki gine jo. Yeah, atamo ni spokesperson ma megwa oloko lok madwong oyaro iye omiyo labol obolo labol ci omiyo olo to lokke ocito ci kelowa bedo odolo pol te loko liweng ento amiti ka wa a ki kaka eni-ni kong omyero me acel wakwo into deep promotions tutwal pi tute matek bene me bino ka tamo ni omyero lokwa eni okati woko. Wamito wapwo Northern Vibes ka alwongo marac ci dok koni biyuba Northern Vibes ki Gabi Shots wapwoyo tutwal. Tara pa Luo TV angeyo ni kobedo Simple Gladys gini ked Queen of Luo gitye live apwoc i komwu tutwal wun mutye nenowa woko ki kabedo mapat pat wapwoyowu ducu wapwoyowu ducu pi following yub ma megwa ma tye wamiti wapwo representation ki bot Acholi province ma watye ki koc me Acholi province kacel ki manager me Acholi province wapwoyowu tutwal dong bene pien ni wun wutye ka kany amito wapwo bene dong Lango province ki West Nile province oli weng lawang pien ni wan weng pud acel ci wapwoyo ma potwa ka kany kong. Pien wangeyo ni wan kaka in aye wamito wati i kom lurok, ci omiyo ceng ca ka wun wubedo i Kitgum i kare ma Acholi Province gurwenyo tuko me acel, first leg, ineno ngat mo ma cwinye ocwer obedo peke, pien ni wan i weng acel. Eyo, watye ka kuro mere dong cito ka ca aye wek ci mo it lango ki kwica aye dong. Imo it lango aye. Eyo, ento bene ka dong ongayo. Pe tye peko mo keken iye. Watero lokke mot. Eyo. Yes. Atamo ni wabikwanyo lapeny acel aryo mo ma gwok tye ci wabineno kit me. Bango mugati madit me yaro ka maleng Luo Connect man ma wabibango watyeko wenge ka en ma omyero kinen kit anginyi nginyi ne otumo wenge kakany. Ka ineno kong kabedo kaka ini keken iromo culo cene madit tutwal ento omiyo gin gutiyo kedwa maber ma omiyo welle obedo bene dok pe odiyowa marac tutwal. Ci manager omito wapwoyi matek manager mot lwak kong bene. Eyo, opwoyo. Dakika acel gwok waromo miyi mot lwak bene. Eyo. Kany gwok dong pi mako cal, iromo cung ki yung kany pi mako cal wek lain pe dok obed rac tutwal. Miss Lira. Ber an apwoyo nawe. My name is Okello Charles, but commonly known as Nelly everywhere. Ki jo ma obedo cok kwede gingeyo. Yes. An ajolowu, ajolo program eni weng KSP. We are going to work hand in hand until the end. An apwoyo matek. Apwoyo. Then another announcement ma tye, oh, cati bene tye, watye ki kala weng. Round neck gire is also another way of supporting me wilo cati ki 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 gin eno ni. Round neck alip 50. Kola eni ma ineno kit ma wacelle kwede iye watye smart ceng gine ento weather resistant quality ne gitye lamal lamal me Luo Connect watye ki kala mapat pat watye ki kala mapat pat ma you can iromo iromo wilo as a way of also supporting Luo Connect weko kara wawek event eni obed colorful. Labongo wun wan bene nongo teteke tye. We also need you. Eni kun dong awaci ni bako dog ya. Wan weng wamite ko wakonye wunu wek kara wanen ni Luo tye kwene, Luo ocito lamal. Culture wa eni dit marac. Luo aye dong gine madit pud dong i wi lobo-ni loyo weng. Ka watye wa Nigeria, nga nongo waco ni Luo pe i Nigeria? Iromo ye? Odogu, nying odogo odogo-ni gitamo ni ngo? Watye wa Congo. So opii kunu ngani. So let us support. Ticket tye ma they can they are available dong i Gulu tye. Wabi printing mukene wamedo ka otum. Ma ka press eni otum, ma ka otumo bene ki kany, diki dok nongo mukene waketo i ngo? I bac o. I lira dong tye. Ma ka otum bene gigo cim watimo ngo? Wacwalo acwala. So, support us in any way that you can ma inongo ni favoring in. Ka in pe iromo bino iromo sponsoring gino moni, jo part moni, wek kara wanenu ni ginewa ocito maber. Yes, iromo bolo dwani. Yeah, apwoyo matek. Jakong me acel acwalo pwoco bot dano weng ma tye kenyo kacel ki won kom ki lukan lim jo ma gitye yelle i yo mo keken me yubbe ni. Acwalo pwoc keken botwa. So ya gin ma tin tye timme abedo onongo ca man omyero acit mere ka nino but atye ka winyo gine tye lok jami tye timme maber adada. So gin ma wun wuloko ni weng jami mabeco gin ma pire tek me ribbe pa wan kacel luo weng ma watye i lobo mapat pat. Now, watye ki dwon ma tye a ki Australia ma gilwongo ni Dipol tye danowa, is part of the team tye ka project tye wa project mukene ocakke now that is preparation for the next edition ma nongo dong next year because time has gone so ma nyuto project eni romo cakke con but en myero epwo wunu weng me media ki KSP ki wan ma waribbe o kaka acel-li miti wamedde ki ribbe. Because ripaye ngo? Ripaye teko. So this is what he's saying. Then we conclude with Luo Connect, isn't it? Happy birthday, Leah. Hey, Happy birthday, Leah. Happy birthday, dear Leah. Happy birthday, Miss Lena. Lena is well. That one we never tell. That one we never tell. Okay, let's get it. Let's hold the question. Okay, Luo. Connect. All right. One, two, three, go. Recognition, please. Then you share. You are available. Come, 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 come. Yay. Thank you. We have hey, Kuba for government. Contribution. Contribution from Ah, another contribution. Wow. Another contribution from Queen of Luo, Million Achel. Let me even count when everyone is. Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 1, 1 1 million.